Ja veel üks oluline makromajanduslik element, mis ilmselt on sisenenud paljude teie mõtetesse, enne kui me läheme rõõmsamate asjade juurde, mida siiski tahaks kaastundlikult mainida, on hästi kiire inflatsioon. Et päris keeruline on täna toote hinnastamisega tegeleda. Ja inflatsioonil on ju ka komme ise ennast juurde genereerida. Kui me kõik arvame, et hinnad tõusevad, siis hinnad ka tõusevad sellepärast, et me nii arvame. Et ma arvan, et seegi väljakutse jääb meid saatma päris natukseks ajaks ikka veel rohkem, ma arvan, kui siin poole aasta perspektiiv. Nii et ma soovin teile igal juhul jõudu kõige sellega toime tulemiseks ja kellel võimalik siis, mis puudutab uusi turge ja teisenenud turge, siis ka selle ära kasutamiseks. Aga toidu mitmekesisus ja tervislikkus, see on endiselt meile väga oluline. Kuigi võib-olla see, et jogurt ikkagi on piimapoeletil, tundub täna vähem oluline kui see, et teda on seal hästi paljudes kümnetes variantides. Mul on hea meel, et meie toidutöötjad mõtlevad meie rahva tervisele. Jätkuv trend maailmas heaolu ühiskondades on rasvumine, aga meie võiksime teha teisiti. Rasvumine on väga paljudes ühiskondades just nimelt keskklassi ja vaesemate inimeste haigus. Aga jõukohane hind ja see juures tervislik toit, see on see, kuhu poole ma näen, meie toidutootjad tegelikult püüavad. Ei ole nii, et te lihtsalt teate, et väiksema sissetulekuga inimene on nagu nii soodsamate hindadega toodete pantvang ja siis võib sinna panna mida iganes siirupit ja mida iganes suhkrukoguseid ja rasvasid. Eesti toidutootja nii ei mõtle. Eesti toidutootja teab, et Eesti inimene on väärtus, tema tervist tuleb hoida. Ma olen teile selle eest hästi tänulik, et Eestis ei ole niimoodi, et vaesem inimene on kindlasti ka ülekaaluline. Et me teame, et väga paljudes meile ka eeskujuks olevates riikides see niimoodi on. Aitäh teile selle eest. Puu- ja köögiviljade kättesaadavus on meil hea ja ka külmutatud ja ettevalmistatud toodete oma, mis on väga tähtis. Külmutatud tooted on ju sellepärast tähtsad, et vist ei ole tootegruppi, kuhu vähem midagi lisades. On võimalik see meile talveks alles hoida. Valmistoodede suhkrusisaldusest Sirje ka juba rääkis. Ma olen ka märganud ja ma omal ajal Ossinovski suhkrumaksu ei toetanud sellepärast, et see oleks rakendanud mitte kõikidele toodetele suhkrusisalduse järgi, vaid ainult teatud tootegruppidele ja mulle tundus see ebavõrdse kohtlemisena. Aga seda põhimõtet, et suhkrukogused valmistoidust tuleb saada vähenema, seda ma väga toetan ja nüüd on see juhtunud ja just nimelt tõepoolest enne sool ja nüüd suhkur. See ei ole teinud meie sööki maitsetumaks, me oleme harjunud ja ma usun, et me harjume ka edasi. Ja ma tahaksin mainida ka koolitoitu, et koolitoidu osas valitseb Eestis ka selline oluline veelahe, et on koolid, kus vanemad ja hoolekogud viitsivad jännata öko ja kohalikuga. Kohalikud omavalitsused, kes raatsivad riigieraldisele juurde panna ja siis on need ülejäänud, et mul on hästi suur mure sellepärast, et kui meie koolitoidu hind stagneerunud on juba tükk aega, siis selles kõrge inflatsiooni tingimustes, et meie koolilaste toidulaud jääks tervislikuks, et sellega me peame kindlasti ka tegelema. Ja ma tahaksin natuke rääkida ka meie traditsioonilistest toitudest või toiduainetest, kus minu arvates on kätte jõudnud aeg pärast 30 aastat nagu sellist eksperimenteerimist, selgeks tegemist, mida me tahame ja leitud ka neid asju, mida me väga hästi suudame välisturgudele teha, millest kindlasti üks on alkohoolsete toodete grupp, et kuna see on hästi säiliv toode, et on lihtsam võib-olla arendada, arvestades ka ümbritsevaid turge, on ümbritsevaid turge, kes on harjunud Eestist ostma just alkohoolsed jooke, ja neil on ka tootearenduseks võib-olla sellepärast ressurssi, et mujale müüjas jäävad ka marginaalid, ehk on nagu positiivsed. Aga mõned meie muud traditsioonilised ained, mitte viin, näiteks rukki, leib ja kartul, minu mõelest on juba pikemat aega nagu tõsise konkurentsi survel ja mulle tundub, et ilma Eesti toidutootjate teadliku tegevuseta ja pikaajalise kampaaniata me sellest välja ei tule. Et seda ei saa teha ainult ühekordse, ükskord aastas või lühikest aega jooksva kampaaniaga. See ei tööta, aga pikkade kampaaniatega oleme me suutnud panna eestlasi suitsetamist vähendama, vägivallast teatama, vaimse tervise peale mõtlema, isegi turvavööd kinnitama. Ma usun, et on võimalik veenda eestlasiga kartulit ja leiba jätkuvalt kasutama. Ja need on meie traditsioonilised maitsed. Võib-olla ka lisaks leivale, kartulile ka kaer. Meie kõvad laabijuustud, aga nendel ei ole häda, neid tahab ka ülejäänud maailm. Neid võib-olla ei pea nii väga toetama. Mul lihtsalt nagu tundub, et me peame
neid oma traditsioonilisi asju ka nagu hoidma ja hästi tugevasti toetama, sest muidu saab meist ka selline Inglismaa, kus on väga hea maailmaköök, aga mitte keegi ole sind nõus viima ühtegi Briti toidurestorani. Et ma arvan, et see vääriks korra läbimõtlemist, et võib-olla toiduliit siin oskab ka selle peale mõelda, et tegelikult noortel on ju tahe tegeleda traditsiooniliste retseptide ja muu sarnasega. Või peaks kuidagi tekitama olukorra, kus tänaste toidutootjate pakkumine ja kaubavalik poodides ühendub nende vanaema retseptidega. Et minul on kodus vanaema kirjutatud kokaraamat, mis valmis aastatel 1924-28 Tartus siis härra Roosi gümnaasiumis õppides. Ja ma näen, et selliste retsepti terel on nagu nõudlus, aga ilmselt ei oska neid hästi kokku panna tänase poe nimekirja ja poe pakkumisega. Et ma näen, et siin võiks olla ka üks koht, kus toiduliit saaks tegelikult aidata ja toetada. Et kas ei oleks mitte kena, kui ei oleks lihtsalt selline juhuvalim interneti foorumeid, kus neid vanavanaemade retsepte vahetatakse, vaid koht, kus Eesti toidutootja tuleb kokku selle tarbijaga, kes tahaks teha nii, nagu vanaema tegi, seda, mis vanaemal tuli hästi välja, aga kasutades seda, mis meil on täna poodidest saada ja võib-olla tehes nii mõnegi asjaga hoopiski palju tervislikuna. Ja üks asi veel, et kui ma nüüd vaatan meie toidu pakkumist, see on nii ilus, särav, eestimaine, järjest loodussõbralikumas pakendis, ühe asja võiks veel teha. Ja see on see, et need ilusad Eesti toiduained oleksid ka nimetatud ilusalt eestikeelsete sõnade ja nimedega. Et mõni sõna sulandub eesti keelde hästi, sest mõttes, et pesto on sama eesti keel nagu auto. Oo järgi teises silbis me tunneme ära, et see on võõrsõna, aga ta sobitub, eks ole. Aga kaugeltki mitte kõik sõnad, mida me pakenditelt leiame, seda tegelikult ei ole. Et ma kutsuksin üles teid... Ma ei taha öelda, et see peab toimuma nagu konkursi korras, eks ole, aga mingisuguse sellise tähelepanu võiks sellele valdkonnale ka panna, et ma ei arva, et me peame tingimata ümber nimetama crème brûlée, aga mingisugused sõnad, eks ole, mis on glassé ja demiglassé, võib-olla me võiksime tegelikult nagu mõelda, et mis võiks olla need eestikeelsed vasted ka. Et selline väike tööüles on teile kaasa, aga see sisu on nii kaunilt eestimaine, ma nii väga tahaks, et ka kaunis eesti keel kõlaks nendel pakenditel järjest rohkem ja rohkem. Aitäh teile!